Аҩызцәа, иацаҳҵоит ҳдырраҭара аҵыхәтәантәи аамҭазы ишәаҳахьазар ҟалап, насгьы шәхы иашәырхәоит аелектронтә ԥараҭра. Иахьа иҳаӡбеит ари атема аилыргара. Убри инамаданы ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил ауаажәларратә аҟәша аспециалист хада Асҭанда Чкадуаԥҳа. Асҭанда, шьыжьбзиақәа, бзиала баабеит ҳастудиа. Изеиԥшроу бгәалаҟазаара? Ибзиоуп. Избоит, даараӡа ибзиоуп. Асҭанда, иҳаилыркаа изакәызеи аелектронтә ԥараҭра? Ара есыҽны ҳдырраҭараҿы уи иазкны аӡыргара ҳамоуп, аха иаҳҭахын шәара шәҟынтә иҳаҳарц, еилырганы иаҳзеиҭашәҳәарц. Шықәсык аԥхьа ҳара иаԥаҳҵеит аелектронтә ԥараҭра А-Мобаил. Ари аҩыза аԥараҭра раԥхьаӡа акәны Аԥсны ицәырҵит. Уи ала ахархәаҩцәа алшара рымоуп иршәарц амобилтә еимадара, ахәԥса, аинтернет, аҩнатәи аинтернет, ателехәаԥшра, насгьы еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рыхә, ауниверситет, аԥсуа университет ахә, насгьы ахәыҷбаҳчақәа рыхә ашәара. Иара убас ари аелектронтә ԥараҭрала алшара рымоуп ииаргарц акартақәа Visa, MasterCard, Мир, ҳара иаҳтәу Аԥра ахь, насгьы дара рахь ииаргарц рылшоит. Еиуеиԥшым егьырҭ аелектронтә кошелиокқәа рахь, насгьы система Контакт ҳәа захьӡу ала аԥара аиагара рылшоит. Ажәакала, ари акырӡа иҟәышу ԥараҭроуп, избанзар ауаҩы иусқәа зегьы иара инанагӡоит. Ҳара ҳгәаанагарала, аелектронтә ԥараҭра иахьатәи аамҭазы ԥсыхәа змам маҵуроуп. Избанзар адунеи зегьы онлайн ахь ииасхьеит, иҟарҵо зегьы онлайн иҟарҵоит. Ҳара иаҳҭахын Аԥсны иқәынхо ауааԥсыреи, насгьы арахь иаҳзаауа атуристцәеи асасцәеи абри аҩыза алшара роурц азыҳәан, убри азын иаԥаҳҵеит абри еиԥшу аелектронтә ԥараҭра. Иара аусура мариоуп, усоума? Аԥара уара уномер ахьоума иахьҭауҵо, мамзаргьы убри маҷк иаҳа инарҭбааны шәаҳзалацәажәа? Аусура даара имариоуп, уара уанҭалалак, априложение А-Мобаил ахь уанҭалалак, зегьы иара иунарбоит. Насгьы аԥара ҭауҵоит уԥараҭра абаланс ахь, аномер ахь акәӡам. Аԥараҭра абаланс ахь иҭауҵарц аԥара иҟоуп алшара рацәаны, ҳара ҳофисқәа рҟын, егьырҭ акартақәа рҟынтәи, иахьауҭахунтәи ииаугар ҟалоит аԥара. Насгьы абри аԥараҭра зегь реиҳа изыбзиоу акарта Аԥра змоу зегь рзын. Избанзар иахьазын Аԥра аԥара уоуеит, улафахәы уоуеит, уцоит, иамухуеит, нас уаҳа џьаргьы узалхәаӡом. Мамзаргьы амагазин, адәқьанқәа рҟны иахьыҟоу убра иушәоит. Уажәшьҭа ари аҩыза аелектронтә ԥараҭра анҳау, Аԥрахь иудукыларгьы ҟалоит аԥара, иаҳҳәап, иоугаргьы ҟалоит. Иаҳҳәап, џьара аус ҳуазар онлайн, мамзаргьы акы ҳҭиуазар, абри ҳусура ауалафахәы, мамзаргьы ҳтауар ахә ииаргарц рылшоит, иаазхәома аԥара ҳаззызшәо ҳкошелиок аԥараҭра ахь. Иамоума иара, иахырхәома акомиссиа? Џьара-џьара иҟоуп акомиссиа, џьара-џьара иҟаӡам. Абыржәы аԥараҭра абаланс ахь аԥара ҭауҵозар, унеир ҳофисқәа рҟын, акомиссиа ыҟаӡам. Џьара абарҭ акартақәа Visa, MasterCard, убарҭ рҟынтәи ииугозар, иҟоуп акомиссиа. Џьара-џьара иҟоуп, џьара-џьара иҟаӡам, уа зегьы ануп, уахәаԥшны иҟауҵоит. Уажәшьҭа ҳаиасыр сҭахын даҽа зҵаарахь, аҵыхәтәантәи аамҭазы акырӡа иактуалуп, иара Аԥсны анҭыҵгьы еиуеиԥшым акрыфарҭақәа рҿоума, адәқьанқәа рҿоума, QR код ахархәара. Убри ахархәара ҳара ҳҿыгьы ицәырҵит, иахьцәырҵыз шәара шәмобилтә еимадара аҟноуп, маҷк аусушьа шәаҳзалацәажәар сҭахын. Ааи, аелектронтә ԥараҭра анаԥаҳҵа ашьҭахь, ҳара ҳазхәыцит, еиҭах иҳаӡбашашеи, иҟаҳҵарызеи ҳәа. Ҳазхәыцын, ҳазнеит QR оплата ҳәа захьӡу, зехьынџьара адунеи аҟны абыржәы ицәырҵыз, рхы иадырхәоит. Иахьӡаҳҵеит ари аҩыза амаҵура QR Pay, насгьы абарҭ рҩызцәа, ишәсырбоит. абарҭ рҩызцәа QR кодқәа захьӡу, зехьынџьара абыржәы иқәгылан ижәбар ҟалоит, адәқьанқәа рҟны, акафеқәа рҟны, зехьынџьара. QR Pay ала ачек ахә ршәар ауеит ҳара ҳабонентцәа, аелектронтә ԥараҭра змоу ахархәаҩцәа, насгьы атуристцәа иаауа, ҵак амаӡам иарбан мобилтә еимадара иумоу, насгьы абри априложение умамзаргьы ауеит. Избанзар, QR Pay ашәара азыҳәан, ахархәара азыҳәан иҟоуп ҩ-цырак алшарақәа. Ишәсырбоит. Ҳазыхиоуп, ҳазыԥшуп. Актәи алшара, априложение А-Мобаил ухы иархәаны. Иаашәыртуеит априложение А-Мобаил, иҟашәҵоит абас. Иаҳҟьароуп. Ааи, иашәҟьароуп. Нас QR код иагәҭышәхуеит, ишәшәоит шәчек, ааи. Ари алшара шәхы ианашәырхәо, аԥара ахыҵуеит акошелек абаланс, аԥараҭра аҟынтәи, мамзаргьы шәкарта аԥра аҟынтәи. Иҟоуп егьи алшара, аҩбатәи. Уи азыҳәан иаашәыртуеит шәтелефон аҟын акамера, иагәҭышәхуеит. Абас. Нас иалышәхуеит иаашәҭаху алшара, иалшәҭаху акарта, мамзаргьы Уи Apple Pay, А-Мобаил Google Pay. змам рзы. Ааи, А-Мобаил змам рзыҳәан, зегь рзыҳәан иманшәалоуп, иауҭаху алшара ала ииаугоит аԥара, иушәоит шәчек ахә. Насгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы акырӡа ицхыраагӡахеит ари аус, избанзар акарантин аамҭазы иуадаҩуп, игәаӷьуацәоуп аԥара акра, убри азы даараӡа иманшәалоуп. Ауаа ирҭахӡам аԥара акра, насгьы абарҭ посттерминал ҳәа захьӡу уахьгьы ақәыӷәӷәара, насгьы уахьнеилак зехьынџьара иҟаӡам апосттерминалқәа, карталагьы иузышәаӡом. Ари QR код иарманшәалоит ауаа, иарманшәалоит абизнес змоу, адәқьанқәа змоу, акафеқәа змоу, избанзар ауаа ирзыманшәалоуп. Иҭабуп, Асҭанда, аиҿцәажәаразы, акырӡа хра злоу аинформациа ҳадыжәгалеит. Сгәанагарала, дара ателехәаԥшцәа рзыҳәангьы аинтересатәын, ирацәаҩуп иахьатәи аамҭазы зхы иазырхәо иара аелектронтә ԥараҭра, QR Pay зхы иазырхәо амаҵзура. Ҳара ҳакәзар ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, сара даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, иахьа ашьыжьымҭан ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил ауаажәларратә аҟәша аспециалист хада Асҭанда Чкадуаԥҳа. Ҳара ҳусура иацаҳҵоит, даҽаџьара ишәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.